Lub liam no mas nws zoo li no xwb, nyob deb deb no mas nws pom nej me, nws pom ib ob peb. Nyab, yog hais ib pliag koj de laib ntau no ces muab qho rau kuv nqa mus rau koj niam thiab koj txiv nkawd. Nyab, kuv tsis tau nug koj thiab, koj puas nyiam ua lag luam dab tsi na? Li cas tsis paub, yog khaws ka poom rau kev tej no yeej ntxim xub. Deb deb no neb hais lawv yeej khav. Lub kuv thaij npog npog ntawd, lub no li thaij nkauj mas. Me nij uas cov nkauj me nij twb thaij tau lawv xim zoo zoo. Lub no ntsib tsoog. Ces koj hais no, twb qhia tag. Hnub no uas nyab koj qhuas dab peg rau dab npias na. Rau dab npias na, dab npias no mas phoj mas tias tseem mau qhab qhuas npias. Nag hmo soj tsawg leej, swb cua, ntaub, mis, rau aib kub, yooj yim tub ntxawg. Nyiaj. Sub cua kho siab, sub cua nqhis npias ne, sub cua xua aib kub. Peb sawv daws pais. Tab sis qhov tseeb mas sub cua yaum xwb. Qhov no ntuav xob xu siab. Nws twb yog tus xua lawv ntag. Kho siab no ces haus npias, ces haus npias los ces hnub no tuaj thaij movie ces xab phaj no, thaij ib pliag ces tij tas me no ces tuaj nrad lawm. Twb qhia lus, twb hais lus khwv kawg sis mas thov mus tso. Sab kawg nkaus. Tiam sis tag nrho zoo li sub cua tib leeg xwb thiab sab ho dua li ces pom kab tib thiab, aib kub los pom kab tib los pom kab tib. Cas peb twb tsis pub sub cua haus li as. Saib sub cua twb yog qog sub cua, peb twb tsis pub sub cua haus peb haus xwb. Tab sis cas sub cua ho qog. Nej saib twb yog qog lawm ces qog lawm. Thaum haus txog nrab xwb. Sub cua twb yog qog, peb twb tsis tshua pub sub cua haus. Niam, kuj nyiam, niam hais txog lag luam ces kuj xav hais tias muab tab laj muag khoom tej no. Tab laj tej no no xwb ces leej niam mas muag khaub ncaws los muag dab tsi mas no ces kom laug sij hawm kuj los kho xoo, pw pw ob sab. Peb nyuam qhuav hais xwb pais, pais, hais twb tsis tau tag. Thaij thaij nam txog tog ces pawv no. Nag hmo tsis txoos qaug na, nag hmo los twb zoo li tus yees thiab, tag kis no sawv los twb sawv tau tus yees thiab. Pais tsib plaub lub, plaub lub tsib lub na. No tuaj tos kuv. Thiaj li xa, thiaj li tos xa los no, ces sub cua tuaj lub tsheb liab, tiam sis txog nram qhov rooj vag xwb ces sub cua twb qhib phoj tsheb, mus tseem khiav xwb ces sub cua twb qhib phoj tsheb khiav. Tsis vais, koj ua ntej kuv mam caij los cav no, thiaj dag tias tuaj tib txog lawm tiam sis nws caij nws tsheb. Nyob thaj koj ces ua yooj ntuav dua thiab lauj. Nyob thaj koj ces zoo li uas tej laus lawv cem cem ib txwm os, ntsuag pob ntsa no, nyob rau tim pob ntsa xwb. Hnub no luag tsis muaj pem sab dhau lawm, ib sij khiav ib lwm khiav muaj kaum tawm zos yom, zej nyo yom. Khiav khawv khuav nqa kab ciab mus xwb, tsis yog mus sub tsuag so qhov ncauj. Thaij uas kub thiab kub niam kub txiv kub poj niam lawv tiam sis mas uas tom nej ho tsis tshua pom kub txiv los kub txiv ib tug neeg uas neeg ua hauj lwm los yog phab nab ngas na ces tsis tshua nyob tsev heev ces muaj ua kaj ces thiaj li mas pom me ntsis rau nej uas ib tsoom me qub pob kws lwj tau pom xwb. Ib tsoom Txog caij uas vas cas txog vas txhuv ces yeej pais hauj lwm pom kav tib thiab ces nyiag sij hawm me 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 xwb. Kom uas nej ib tsoom qub pob kws lwj ho tias niag thaub tus ub puas nyob qab nyob zoo ne no kom nej tau pom xwb. Hlob kuj ua hauj lwm ne. Hlob hauj lwm ces hlob niaj hnub pais hauj lwm. Ces niam hlob kuj nyob hauv tsev xaws paj ntaub xaws khaub ncaws tej no ces thiaj li thaij niam hlob ntau thiab. Ces rov qab tuaj thaij toj nkawd lub neej txoj kev uas hais tias tsis, Suab Cua tias wb ob lub siab tsis dab tsi, tsis sib npuab los tsis dab tsi. Ces tseem tuaj thaij nkawd txoj kev hlub ob lub siab tsis sib npuab ces tham lus zoo luag ntxhi na tiam sis mas kub rau plaws kub seev kiag kub tus ho qab zib rau plaws los qab zib seev kiag qab zib tus xwb thiab no. Tiam sis mas hnub no qab zib tsis khoom seev li os, khoom ntuav xwb na. Koj pauv dej, au dej kom kuv nqa dej koj. Yog ncauj tej. Sab, xav tsuj pob kws. Nkag los xwb thaum los, thaum mus ces khiav tus yees, dam khaub mib phooj los pais li. Noj mov ntse dej yam nkawd thiaj li tiag plab. Tsuas ib leej niam tias qaug qav no lawm, seb muaj kuv tus los muaj tub ntxawg tus lawm tseem qhia. Kuv tias kuv tsis thab tsob li, yog kuv poj niam los kuv yeej tsis tau chwv li. Tag kis no ces uas Yooj Yim thiaj li xa tos Pov los yog tos Kub tuaj tso no, ces Suab Cua wb mam tuaj. Ces tam sim no Suab Cua sab heev lawm no ces Kub ho tsav tsheb rau Suab Cua mus, ces mus noj su tim tsev ces ho mus npaj npaj tsev mus thaij toj. Ces tag kis mam ho rov qab tuaj thaij dua. Ob hnub no hlob thiab niam hlob nkawd muaj cov phooj ywg los sab ub los ces uas lawv sib ntsib sib tham ua si tas li ces coj lawv mus ncig sab ub sab no ces tsis tshua khoom ces thaij ib ob tsam ib ob tsam kom tau tso rau nej saib xwb na. Ces mus tim tsev ces ho mus noj su ces mus thaij lwm qhov ne. Sib Cua thiab Kub nkawd twb los ua ntej no lawm. Qaug pias rau lawm ces txog twg ces yeej nres ntuas ntawd li xwb na. Ces nkawd tseem los nres ntuas no. Kub, ua sab sab Suab Cua li no ces pais tom tsev tso ib pliag mus thaij koj tid mas, thaij qhov taug kev tid mas. Ok. Uas Suab Cua kuj ntsib tus neeg nyiam haus dej haus cawv haus npias thiab na, tiam sis mas tej zaum muaj kev nyuaj siab los yog xooj no muaj kev nyuaj ntsws li cas ces nag hmo Suab Cua thiaj yaum lawv mus haus npias tiam sis mas lawv ho tsis ua cas ces yus yog tus yaum ces yus ho yog tus ua na. Ces lawv kuj tsis haus ntau thiab na tiam sis ntshe tsis noj hmo tsis noj tshais thiab ces ntshe kab phob ua hauj lwm thiab ces thiaj li sab sab ntuas ntuas li ntawd xwb. Nyaj ib chim rov qab kheev ces yuav taij npias haus dua thiab. Thaum qaug mas tias tsis haus tsis haus, nyoo lauj no no lauj, tiam sis mas thaum yus zoo kiag npias tsaws no mas cuab xav lees lawg mas tos ntsw lawm hu mas pais ntawd. Dej cawv no ces muaj noj muaj haus tej, yuav haus no los haus me ntsis, tsis zoo haus ntau na. Xab maim no muaj ntau tsav ntau yam dhau lawm ces yus noj yus haus, xu ka phaj nws tsis kheev heev li tej laus thaum ub lawm na, es tias cawv dawb ces tseem cawv dawb xwb. Ces haus thiaj xu ka phaj zoo thiab cawv dawb na. Xab maim no ces muaj poom paub, muaj khe, muaj collagen, muaj luam yeeb, muaj yeeb ub yeeb no, muaj dej cawv lwm yam tod ntau ntau. muaj ntau ntau thwb no ces haus ces ua rau yus ntuav ntuav ces yus xiam xum tag ces yus xu phaj tsis txaus ne ces ua rau yus mob mob, mob ub mob no tuaj lauj no thiab ces nyuaj. Muaj noj muaj haus tej los haus me me xwb thiab phoj zog thiaj li siav ntev zog na. Muab piv rau peb cov hluas tam sim no ces twb mob zom zaws tej laus lawm es hnub nyoog khov kho, plaub dawb paug cuag cag dos twb tsis tau mob tsis tau ua cas txog. Peb cov hluas tam sim no ces hnub nyoog li peb cov no mus xwb ces twb pib kho mob, pib phais mob no xwb yuav cas no. Txog tsev yom. Twb npaj tau rau mos txhij lawm. Ua cas lub txim khaum taws no haib luaj li. Loj tag tag los yog tias loj tiag tiag li na, los yog nyaij theb theb. Koj tseem ua tsi? Ob tug no noj qhob noom ua tshais ua hmo xwb na. Cov no mas thiaj cov nyab qhob noom thiab cov no na. Hais tsi na? Tsis muaj, cov ntawd tsis muaj. Kuv paub koj nug ces dab tsi. Tshawb hauv koj ne, twb muaj ib co pem koj na. Cov loj peb. Ntau twb hais tias cov loj no tsis muaj na. Kuv hnov koj tias cov loj no puas muaj no kuv xav tias ntshe khoom theb poj niam no lauj. Ntshai ntawm koj. Ces kuv tus niam tsev thaij dawb thiab yooj yim nkawd nram no na. Noj su tag ces tuaj thaij puag tim Phu Kees tim no. No yog tim lawv lub zos Phu Kees na, yog zos tshiab, ho zos laus no ces nyob rau sab tod lawm. Ua vaj zaub nyuj, tshuaj rau qaib rau os tej tsis cog li, cog zaub nyuj xwb. Vim tias tej nyuag tshuaj rau qaib ntawd ces tsis muaj qaib tua noj npaum ces tuag tag. Ho yus tus nyuj ces tshaib tshaib plab ua tshais ua hmo ces xum muab tej tshuaj ntawd coj pov tseg cog zaub nyuj xwb ntag no qhav tshaj, nyuj thiaj tsis tuag tshaib. Muaj vaj nyuj muaj nkauj npua thiab tseem yog peb lub neej Hmoob tiag tiag na no na. Muaj tsev taws txhab pob kws. Hnyav kiag ib lwm ntxiv, hnyav kiag, hnyav kiag lub qhov ncauj. Yog kawg, yog kawg, yog kawg, yog kawg. Yuav tsum hnia li koj mas yus yog ib khub na. Yus yog ib khub mas yuav tsum sib sib hlub li koj. Qaib qua, ntawd yog lawv vaj yog. Yog los, thaum ub peb ntxawg lawv kuj mus mus thiab, tab sis kuv tsis tau mus dua li. Tiag los, thaum ub kuv kuj coj kuv ib niag hluas nraug pais thiab mas, es koj tsis tau mus dua los? Yog li kuv thiaj li coj koj mus ntag, yog li ntawd, txawm yog li ntawd kuv thiaj li coj koj mus ntag. Muaj dawb hnav xis dawb dawb qhov koob kawg na. Tsaj tiam, tsaj tiam. Ceg twb tsis haj tag nrho los tsaj tiam. Txawm yog li ntawd, hnub no kuv thiaj li coj koj mus ntag. Ob yawg no ces zaum kos xov tooj, kho dua teeb dua los. Hauv zaj movie tej nej yuav nrog tub ntxawg mob siab los kuj muaj, vim tias tus neeg yus hlub hlub, tus neeg yus hlub hlub yus hnia ntshis plam mus yog lwm tus, lwm tus khaws ntshis, mob siab. Kav liam, kuv tsuas tau lub npe tias yuav xwb, kuv twb tsis tau kov li. Suab cua, Qab Zib twb tsis pub kuv kov li ces kuv ces tseem hab yam kuv thiab ces kuv tas zog, tas zog muab dej txias ywg kom txias xwb ces tsis tau kov li. Ob peb hnub rov qab los los nyaj koj tseem yuav tau nyog, tseem yog koj li, tseem yog koj li. Tej tsheb tej tseem nyob rau xoob Hab Pab Kas xoob Leej tseem zoo, tsis tau xiv li. Yuav mus ces coj mus siv ib nyuag ntu mam xiv yus xwb, tseem zoo heev li. Ib ob peb. Huab cua thaum maj xaj zoo nkauj tiag tiag lub teb chaws Puv Kees na. Roob hav zoo nkauj tshaj na. Zoo nkauj zoo nraug tiag tiag. Luag txoj kev zoo nraug nyob raws nraug lub zuag thiab daim iav xwb na, thaum luag caj tw ces zuag thiab iav ces nrov nkaus nrov nkaus. Nrog nqaj iav nqaj tej zuag nrog ncig, dhau plaws koob ntag ces ntsis tsawg ntsis tsawg ces nkag plho koob. Puas yog na leej muam dawb? Yuav qhob noom koj ne. Tus tshua koj. Yog tias yus tsis nyiam tsis hlub ces kuj yog tus tsis tshua xwb. Tsis qaub koj cov no na, qab zib koj. Cov khaub tawb no cov qaub los cov qab zib os? Qaub los? Puas muaj caj ne yom? Tsis muaj los? Ib los li cas? 15 los? Los xaiv ib los mas. Koj na. 15 los. Twb pom koj muab noj tso saum tsev los thiab no. Yuav los muag toj xwb los yeej muaj hauv vaj na? Yuav los muag toj los? Yeej sab peb sab no xyov ua cas cog tsis tshua laib yom? Cog tsis tshua ciaj zoo na. Ciaj los tsis txi. Ha, koj los lawv kam koj mas yog koj los. Nws tias nws qiv rab riam koj tho nws qhov ntawd na, kuv tias yog. Nws los ces lawv kam kawg. Peb lub xwb yog txog ib los no. Muaj rab ntawm koj mas, ntawm sab tsheb koj. Hauv koj, hauv ntawm koj thwj na, sab koj ntsia koj hauv na, kav tsij muab cov koj tshem tawm koj thiaj pom. Koj mas, tas ho. Ua xoj. Muaj kawg tiam sis muab thau tag los muag lawm. Saib tom tus viv ncaus tus. Ui, cas koj zoo zoo nkauj. Koj ntxim hlub li kuv tus ntxhais os. Koj ntxim hlub li kuv tus ntxhais ne. Yuav mus nram uas peb cov dab laug na los yog niam cov neej tsa, peb niam na, niam uas Thoo Vas niam Nplog, mus ze nram dab laug lawm nrad no ces, mus nram dab laug lawm nrad thiab ces wb cov niag nyuj wb muab coj tuaj tso rau nrad thiab ces mus xauj. Nyob sab tom no koj. No no no, caub caub, tua ni tua ni. Koj lam nyob rau lub no thiaj khov. Peb cov koj lam teb chaws no ces fab kis. Ob phav yog cov saum toj, ob phav yog cov ntoo, ho cov xyoob ces ib phav. Koj noj qhob noom pom qab no, pom qab no, qab no. Ntawm koj ne, ntawm koj ne, ntawm koj ne, ntawm koj ne, ntawm koj ne. Cov koj yeej yuav lwm xub phob los tso ntawm koj. Ib los ne. Koj yuav los. Muab los, ib tug los kuv noj kiag ua ntej. Ua los, yus ces yus lam thiaj muab vim ncig ua si. Nyob tim ua Npab Nyuag tim tsheb nyuj sib nrau tid. Ces tsheb loj ntawd. Yuav tau qhob noom, tau txiv ko taw, yuav tau Pepsi. Ces mus saib dab laug lawv thiab, mus saib cov nyuj thiab, ho mus ua thaij ib tshav movie tim dab laug lawv tsev thiab no. Ob tug hluas nkauj no, no tseem muaj cov qhob noom ntawd no nkawd rov qab mus yuav qhob noom pub tod ntsoog qis ko. Cov no tseem muaj qhob noom nkawd nyiam no nkawd rov qab mus lub hav ncauj ke pub tod. Los txog ntawm uas dab laug lawv tsev na yom. Dab laug lawv tsev no ces nyob pem toj saum pem na, ces kuv los saib txiv cov pas ntses thiab dab laug lawv cov pas ntses. Dab laug lawv yog haiv neeg Los Tsuas, lawv yog Nplog yom, ces lawv nyiam cog txhia laj txhia xwm rau tej qab vaj tsib taug no pawg lug lug pas ntses tej. Tod yog kua txob los qij do na, zoo mos mos kawg puag tom qhov ntsuab puag tod. Dab laug nkawd li du lug na. No yog txiv cov pas ntses yom. Txiv thiab niam nkawd na. Lub tsev no yog lub uas peb tuaj noj haus tas li no, tiam sis mas peb tuaj tsaus ntuj ntau xwb ces tsis tshua thaij rau nej pom ces nej thiaj li tsis paub xwb. Ces hnub no muaj kaj tuaj ncaj ces no ces thaij rau nej saib tias no yog niam thiab txiv nkawd li pas ntses nkawd li tsev zaum noj haus ua si. Lub no peb nyiam tuaj zaum noj haus ua si hauv no. Yog kuv hais hauj lwm ntau tag zog ces thaum vas xaum vas thiv tej dab laug lawv los txhij lawm no ces niam thiab txiv peb yeej nyiam tuaj yuav dej yuav cawv tuaj zaum haus sib tham ua si no na. Ces dab laug lawv li av tiam sis mas nkawd kuj muab laib ib qho rau pog thaub nkawd thiab no ces nkawd thiaj li muab kaus ua pas ntses li no. Ntses loj loj, hauv no ntses loj loj thiab coob coob tag zog lam nrov nrov no xwb tiam sis mas tuaj no mas ntses khiav yees hauv tej hauv xwb, pas dej nroo li xwb na. Hli puag tom ntej no ntxiv ces nyaj tso noj sim noj ua si laib thiab. Tiam sis no yeej tso noj los yeej laib na, peb tuaj peb yeej tuaj nus nus lawm thiab tiam sis mas tsis tau loj yom. Pas ntses li pas ntses xwb na kab no. Uas wb cov niag nyuj los wb nqa thauj dab laug lawv thauj coj tuaj tso tim no thiab na. Mus noj zaub lawm yom, hmo ntuj ces dab laug lawv muab tas los pw pem lub tsev pem nrog dab laug lawv cov. Lawv nyuj coob tag zog ces thiab tij lawm no zaub nyuj ntau ntau tag zog no ces coj tuaj rau dab laug lawv pab tu pab zov. Tom pas ntses lub caij rov qab muaj muaj zaub lawm no ces mam rov qab tuaj thauj. Muaj muaj me nyuam yaus ces ntshai ntshai tsam an ta lais rau me nyuam yaus no ces thiaj li kaus tsis loj na. Tiag tiag ces kaus pub pem tej pem los tiam sis mas kaus lub loj loj tiam sis mas muaj me nyuam yaus mos coob coob tag zog ces rhiab rhiab li no ces kaus tej lub me ais tsaws li no xwb no na. Ces thiaj li kaus laib lub me me ais no. Ces nkawd mam tuaj ua lub nyuag tsev no, dab laug nkawd pab ua lub tsev no peb zaum haus npias ua si tej no ces twb tuaj zaum ob peb zaug no haus npias no thiab. Nyob rau sab Phu Kees no na, no yog ntawm zos Nplog yom. Zos Hmoob no ces pem pas tas kuv thaij yuav zaub thiab yuav qhob noom pem. Thaum wb pas ntses los tej neeg qeeb tej lwj lwj li ces ntshe wb yuav muab ua yam li no es vov xeem kas xis no dua lug xwb. Tej thaum thaij movie los yog sawv daws tuaj thaij duab ua si zaum tej thiaj li tau zaum thiaj tsis ntub nag na. Ces cov neeg qeeb khaub hlab tag lawm ces nrog nrog nag ces tsis zoo nkauj pub pab ntag zog yom. Ces hli puas tau ntej no kom khoom zog tso, muab nws kho tshiab ua tshiab kom sawv daws rov qab tuaj thaij movie thaij duab ua si los thiaj li zoo nkauj na. Wb ces wb lam ua tag nyiaj ntau ntau xwb os, wb twb siv tsis tau qoob qhaj, twb tsis tau txaus, twb tsis los yus tus nqi li os. Cov tuaj thaij duab thaij nkauj lwm yam mas tseem los nqi tshaj. Tiam sis hais yus nyiam nyiam rau txoj kev xab dees movie tej no ces ua cia rau ntawd, thaum twg ho tau thaij los thiaj tau thaij no xwb na. Yog muab xav rau qhov tias ua nkim nyiaj yus twb tsis tau ua kom tsim nyog lwm tus tuaj ua nkaus nkaus xwb no ces yeej tsis zoo ua kiag li yom. Tiam sis kuv hais no, yus nyiam nyiam ua movie ces txawm tsis tsim nyog qhov yus ua tau tsis tsim nyog yus txoj hauj lwm los kom yus muaj nyob rau ntawd, es thaum twg yus siv xab dees tej los thiaj li muaj. Pab no tseem thaij movie. Maj mib ntau kawg na. Cov no hu tias txiv plab nyuj yom. Lus Hmoob yog txiv plab nyuj, lus Nplog maj mib. Luag ntxhi, luag ntxhi. Koj los kiag ntawm sab no, koj los kiag, koj los no nyob kiag ntawm sab no. Plab nyuj na, ncw tiag tiag, tiam sis mas ntau xyoo lawm cov cob pob, cov cob pob ces txi txiv tsis zoo nkauj na. Ntau tiag tiag seb puag saum tej saud no, los yog lus Thaib lawv hu tias luj qha num no los yog dab tsi no, paub tsis txhij tsis txhua. Tub ntxawg, no ces mam txiav. Kam ni kam no, kom kiv kom kiv, kom ti kiv kom kiv tod. Ces tub ntxawg siv tig kiag los tub ntxawg hais tias, kam yiv kam yov kom no kam ni ne. Tus muaj koob no muaj huab cua tshaj plaws, a loos huab cua, kev thaij kev no ka lem. Nej hais tsis thwj, nej hais lus Hmoob tsis thwj. A loos huab cua no lus Hmoob. Xav tias cas hnub no koj plees koj muaj huab cua luaj na. Pom tias kuv twb ua hav thiab kuv zaum tom no tau mog. Pom los tau kawg, nej lub ne. Nej lub ne. Kam yiv kam yov kom no kom ti kom ti kom tod na. Kuv yav ces kom ni kam no. Sexy tiag tiag lawm. Tsis yog sexy, cov no lawv cov lawv tias cuag hais tuaj quag tsis muaj noj muaj haus. Cov yog no mas xav tias yoo kom hluas hnub ne sexy thiaj zoo nkauj dav tsis muaj noj muaj haus. Luag kawg niam txiv noj tag nws yeej tsis noj. Ces cov no cov lawv tias tsis muaj noj muaj haus thiaj yuav, nws tsis yog yoo kom sexy, tsis muaj noj muaj haus. Txog caij noj luag noj nws tsis los noj, txog caij haus luag haus nws tsis los haus. Dawb ib leeg xwb, dawb yog tus tsis muaj noj muaj haus. Txog caij noj lawv noj, dawb tsis noj, dawb mus dawb lawm. Ib pliag no kuv mus pem teb los es niam thiab txiv nkawd los no ces koj hais ntawd rau nkawd na. Vaj no pais, nkawd los nram Nyab Laj los no ces koj hais rau nkawd tias kuv mus. Tub ntxawg, ib pliag zoj saum no kuv mus pem teb los es niam thiab txiv nkawd los ces. No ces yog dab laug lub tsev na. Dab laug ua tub rog yom, tub rog tom nroog loj tom peb tod. Ho niam dab laug ntshe mus cog liaj los yog mus hauj lwm dab tsi lawm, mus saib liaj lawm. Vim tias lub caij no ces twb pib laij liaj laij teb zom zaws lawm. No yog qab vaj tsib taug na. Peb haiv neeg Los Tsuas no mas lawv nyiam nyiam ua vaj ua tsev rau tsheb rau ub no los xij tsiaj los yam nkaus. Peb Hmoob no mas tsis tshua nyiam ua vaj ua tsev rau tsiaj nyob nkuaj na yom, ces tsuas yog tav mus pw los yog tav mus los yog khi nram tej. Tiam sis haiv neeg Los Tsuas los yog peb Nplog no no mas lawv nyiam ua nkuaj tshis nkuaj nees nkuaj dab tsi los xij, muaj tsawg tus tsiaj ua nkuaj tag, tsev rau tsheb los muaj, txhab los muaj. Nram tej no ces yog tsev rau nyuj rau twm. Lub pas tas kuv thaij tom ntug pas ntses tom los yog tsev rau nyuj xwb thiab na, tsaus ntuj ces muaj nyuj tav los kaw pw ntawd xwb thiab. Ces qab vaj tsib taug ces yeej tsev li tsev, tsev li tsev xwb, ti li ti xwb na. Peb Hmoob no mas ti ti li ntawd mas tsis nyiam, nyiam nyob dav dav tag zog ces nyuj twm ces muab khi deb deb los yog muab tav mus nyob tshav xwb ces vaj tsev nqha nrig nyob tau kaj siab lug no na. Ces cov me nyuam dab laug cov me nyuam los mus kawm ntawv tas thiab yom, ces lawv muab qhov rooj xauv xwb thiab, tuaj tsis ntsib lawv ne. Taws lawv nquag ces lawv txiav laib tsheej pawg taws no coj los cia yub ceb nkeeb li nkeeb, riam twb tsis ntse tag nrho, nyiaj los tsis khwv li ces tsuas pom thau tau zog mus yuav los rauv xwb ces koj hnab twb sib zus sib zus xwb thiab lawm. Lub neej ib leeg li yus no ces nyuaj siab, zoo ib zaug los tsis zoo ib zaug thiab. Ntuj los nag yam sawv ntxov tag, tav su dua no kuj ua zoo nkauj kawg, kaj zom zaws ntshiab huv si.